Mbuya mono sana omwanchi omoria bw'etaseni kia Ndizi TV naende ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amayia erinde ngomanyie naro yabeire kagokorekana korwa chingongo chionsi inye chi'ense. Chingaki toroche omorai bw'ense Doctor William Ruto abakagotarera ecounty ya Embu Ase abakagosasima ase eyunivasiti ya Embu, naboigo koiraneria abamenyi b'ekaunti eyio mbuya mono ase okobaa chingaki chinyororo, erinde goikerania chiira chiabo buna abarai ba Kenya Kwanza. Naboigo toroche ase ekaunti ya Nairobi, chinyomba ibere chi'okwegokia nigo chiasiekirwe bene, Magega y'okobuna richiiko eri rietetigwe nomogavana bw'ecounty eyio Johnson Sakaja. Naboigo aba MCA korwa ase ecounty ya Kitui bono nigo besokire bene naboigo kogania abarai ba Kenya Kwanza korigereria naboigo koenekia oborendi ase omobaga o Kitui naboigo Tharaka Nithi. Mwanche omorie inyore ase chinsemo echi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook Nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News, ase ensemo ya website nabo gotonyora goetera www.ndizitv.or.ke. Erieta riane Frida Kerubo, na ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo tokobwatanere Joshua Auta. Ngoirane naende ase egeka egeke erinde ngomanyie amange. Omorai bw'ense Doctor William Ruto, omokonyi oye Rigathi Gachagua na abarai bande korwa ase ekiama gia Kenya Kwanza nigo batarera ekaunti ya Embu Ase basoa ase egesasimero ekemo erio gosangana oborokigwa korwa ase University ya Embu, naboigo koiraneria mbuya mono gochia ase abamenyi b'ecounty eyio ase okobachora. Gokwana nabariki b'amang'ana nigo omorai bw'ense Doctor Ruto abagakoerera buna nigo ense ya Kenya yabeire gekori kia historia engiya magega yogochora yogoaka chikura naboigo gochora abarai segi chinde chionsi chitaenegetigwe orogoturwa ase enchera y'obweng'e. Asanteni sana kwa kura zenu, na ndio sababu tumefika hapa leo kwa ibada hii maalum ya shukurani kwa vile Mungu alitutendea. Tunawashukuru sana na tumekuja hapa ili Yale Mungu ametutendea sisi zote, mambo mawili ya muhimu yaliyofanyika katika uchaguzi huu. Katika uchaguzi huu tumezika ukabila katika siasa ya taifa letu la Kenya. Jambo la pili ya muhimu katika uchaguzi uliofanyika ni kwamba tumeweka historia mpya ya kwamba katika taifa la Kenya kutafanyika uchaguzi wa amani na hakuna mtu atafanyiwa chochote baada ya uchaguzi. Kwa hivyo tuko na sababu uchaguzi wa amani, na ametuondolea mambo ya ukabila katika siasa za taifa letu la Chingaki echio boigo omorai bw'abange ase ebunge enene Kimani Ichung'wa nigo aenekirie buna nigo richiko riabwatirigwe ase okorusia abakomishona bane abisi. Gokwana nigo aganirie abakomishona bande kwerusia abisi buna Justus Nyang'aya abete gakwerusia ase chingaki echio aerera buna nigo bagenderete kong'ainwa buna bang'ainetwe chingaki chiria chiokoraria ekerogo ki'oborai bw'ense. Hiyo kazi ilifanywa na bunge kufuata our constitutional mandate, na tulisema tutafanya bila mapendeleo na bila ubaguzi, na tulipitisha hao macommissioners sababu yale mambo walifanya ni mambo ambayo yangeletea nchi yetu shida nyingi. Tukapitisha wewe uweke tribunal iwapige msasa, wawekwe kwa darubini, kama wako na makosa wajing'atue kutoka, wang'atuliwe kutoka kwa ofisi. And I must commend Commissioner Nyang'aya who yesterday resigned because he knows what they did is treasonable and was treasonable and they wanted to burn our country. And I want to use this opportunity to plead and ask the other commissioners, do not be misled by those who misled you earlier that they had power, they had systems. They had the deep state to fix elections and make you overturn the will of the people. We know some of them are still misleading you today that they can stage demonstrations, they can hold rallies that will stop you from being hounded out of office using constitutional means. I want to plead with you, spare Kenyans the time, spare us the money, spare us the effort, please resign like Commissioner Nyang'aya did. Omogavana bw'ekaunti ya Meru Kawira Mwangaza nigo atogirie omorai bw'ense ase emeremo emiya abeire kagokora anene mono ase ekaunti eyio ase okobaretera endagera naboigo koenekia omorembe. Gokwana ase omosangerereko oyio nigo boigo amoganirie koreta okoigwana ase ekaunti eyio kobwatekana nokong'usana na kogendete koenekigwa egati y'omogavana oyio naboigo aba MCA. Huyu Marete wakati nilienda kwa deputy president wake nikalia kwa sababu kulikuwa na njaa Meru. Kupitia ofisi ya naibu tuliweza kupata chakula cha msaada na watoto wetu wakarudi mashule. Makofi kwa viongozi wetu jameni. Huyu Marete wetu ambaye siku ya leo tuko pamoja naye akiwa kiongozi ameweza kutuma waziri wake Profesa Kideke. Kulikuwa na shida ya vita upande wa mpaka ya Tigania Igembe, na kutoka wakati huo tuko na amani upande wa Meru. Ninaamini jina Marete, hata siku ya leo rais wetu utatuletea mambo mengi. Najua utatuletea madams, najua utatuletea vitu vingi. Kwa hivyo namshukuru Mungu, sina mengi. La mwisho nataka kusema hivi, Biblia inasema blessed are the peacemakers for they shall be called children of God. Na kwa sababu sisi si watoto wa mashetani, sisi ni watoto wa Mungu, ni ombi langu Mungu atujalie na amuguze Mheshimiwa Rais wetu atumike kuleta amani Meru County. Asanteni, Mungu awabariki katika Omogavana bw'ekaunti ya Kitui Julius Malombe nigo asirire ebile yabegetwe bosi bw'ebunge n'omojumbe okuria East Marwa Kitayana buna chikaunti chibe chikomentwa korwa emerongo ene na isano na ibere goika emerongo etano na ibere. Gokwana nigo aeneki buna nigo erachikoba ey'eng'encho mono ase okoeneki amagenderero. Aya nigo ayakwana chingaki bare koinyora abasiretie obogima bwabo ase oroche rwa Enziu ase aganirie abaraikorwa ensemo ya Ukambani babe bakomosira naboigo komoa okoboko. So whenever you get an opportunity to meet him, please remind him that River Enziu Bridge is still not complete. Because President Uhuru had committed himself that he will help us. Now it is not President Uhuru, it is President Ruto. So we hope that Ruto is a fearing man of God. I'm sure if you meet him and Tukiwa na extra county katika hii region tunaita wakati mwingine Lower Eastern ama South Eastern Kenya, kwa sababu wakati tulitengeneza economic block tulisema iitwe South Eastern Kenya Economic Block. Tukiwa pande hii, tukiwa na 4 counties, we are better off. Whichever way you look at it, whatever mathematics you do. Na ukiwa unatoka Mwingi utafaidika, ukiwa unatoka Makueni utafaidika sana, ukiwa unatoka Kitui utafaidika. Aba MCA batano korwa ase county ya Kitui nigo baganirie oborendi bw'ekerengo kia igoro mono koenekigwa ase omobaga o Kitui naboigo Tharaka Nithi. Gokwana nigo baerera buna nigo abanto abange babere bagosiria obogima bwabo ase baganirie serikali koimokia egetambokero naboigo kobarinda. Had enough of these people. The first incident of this killing came in 1964. That is when I was born. Now I have worked. I am almost retiring. I am now a leader and our people are still being killed. Na mimi nilikuwa na uchungu mkubwa sana nikiona mpaka hii leo serikali inaruhusu majangili kutoka maeneo ya mbali wanakuja wanaua watu hapa kwetu. Nao majangili wanatoka kilomita zaidi ya 100 kutoka maeneo ya Bangale. Nyinyi wananchi mtaruhusu namna hiyo? Juzi Mheshimiwa Kindiki ambaye ni waziri wa Interior alifika pande ile akasema yale yale maneno, na kufikia dakika hii bado tunasikia kuna ngamia na kuna watu wamejificha huko, hata wale wahalifu wamejificha huko. Tunataka kujua who is protecting these killers. And we assure them that nothing like that is going to happen because the government is taking charge the Mwingi North Game Reserve and Kola National Park. Magega yogochika koruegwa na omogavana bwe ekaunti ya Nairobi Johnson Sakaja buna chinyomba chiokwegokia chibe chigosiekwa botuko erinde gokeania eriogi. Bono nigo abobisa korwa ekaunti eyo baimokire egetambokero nabo igo gosagana ase ebunge ya Embakasi. Ase ensemo ya Umoja nabo igo Donholm nigo abanto abange babegetwe biara ase chinyomba ibere chiokwegokia chiabete chigosiekwa kobwatekana na okobuna kwa erichiko erio. We would say a number of people have adhered to the directive, but we have quite a number of other people who are still operating against that directive. There was a concern of the noise making around, and being that we're also concerned about our neighbors, we've tried to do the soundproofing, and as you can see around, we have done at least 80% of the soundproofing. Egati y'abarai korwa ase egesaku ki'Abamasai bono nigo bamomochiri omorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga oyio koimoki egetambokero ase okoeneki buna Abakenya nkorobekana bare. Bakoragwa na omogavana bw'ekaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu nigo bamoganirie Raila Odinga kogenda nka ase oboronge chingaki baerera buna ebikora buna ebio nigo birasarie omorembe nabo igo koirania amagenderero ase ense yaito ya Kenya. Tafadhali just retire kama an elder. We love you but ile mambo sasa unataka kutuletea sisi, sisi hatuwezi kubali kwa sababu unataka kuturudisha nyuma na tayari tumeenda mbele. Tuko na president wetu, tuko na cabinet secretary, tuko na governors wote, tuko na MCAs, tuko na waheshimiwa. Sasa hii mambo yako ya maandamano, ai, hii naye imekuwa too much. Mambo ya furugu, walemavu, sisi kuna wenye hawawezi ona pahali wakora wanatoka, kuna wenye hawezi kimbia, kuna wenye hawana uwezo wa kusikia, kwa hivyo hawatasikia marisasi. Kwa hivyo tafadhalini, hawatasikia tear gas. Tukue na amani. Tunaomba kwa unyenyekevu, Mheshimiwa Raila Odinga, tunakuheshimu, lakini hatutaki vurugu na maandamano katika nchi yetu ya Kenya. Magega yokuumerana na omorai bwense nene bw'ekiombe giokwegerera abakori emirimo kotu Francis Atwoli abere kagwesokia bene nabo igo kwerera chingwana chiaye na omorai bwense. Gokwana nigo aganirie ababwatani bobomo bwa Azimio la Umoja kogenderera gokora emirimo yabo yokumurikira eserikali ya Kenya Kwanza ase okoeneki buna ngokorere emirimo yabo oboronge. Korende nigo aenekiri buna nabegete emeroberi ya bene ase okoeneki buna nkwegerera are abakori emirimo na koeneki buna ngwakanirwa bare chibesa chia NHIF nabo igo NSSF. Anishi watu wetu opposition wasifanye kazi yao, ni lazima waendelee ku exert pressure kwa yale maneno ambayo ni ya muhimu, ile maneno ambayo inatakikana ifanyike. Hata yeye mwenyewe anakubali the opposition must be strong and continue to do what it is supposed to do. Hiyo ndio mambo tulijadiliana. Ya mwisho, kuna kitu kinaitwa precarious employment, kazi za vibarua ambazo zinahusika na outsourcing. Watoto wenu huko nje wote wanafanya kazi za vibarua ambazo sio permanent jobs. Hiyo tulidiscuss. Serikali haipati kodi kwa outsourced labor, serikali haipati kazi kodi yake, hata watu wa NSSF hao watu hawalipi, NHIF insurance ya hospitali hawalipi. So those were the discussions we did openly with the president, and the president was open on those issues. Na hiyo ndio nataka kuambia watu wetu. This is a Kenya is a democracy. In a democracy, things huenda hivi ama ziende hivi. And you must accept because we are not on transit, we are not going to Uganda, we don't get Museveni here, we don't get anybody. For the coming 5 years, huyu kijana atakuwa kwa kiti. Na kama pia alichukua, niliambia watu wetu wachunge, kama alichukua kutoka kwa sisi, na sisi tulikuwa na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa na serikali, umesikia hivyo? Na akapita tu kwa sisi humu ndio makata namna hii. Chingaki ekaunti ya Bungoma egendete kweyarigania ase obochori oboke ase ekerogo ki'oboseneta, bono nigo omorai o Amani National Congress Musalia Mudavadi abeire kagwesokia bene naboigo kogania abamenyi b'ekaunti eyio komosiira oyokorigia ekerogo ekio goetera ekiama gia Ford Kenya David Wakoli naboigo koenekia obobui. Obochori obwo nigo borakorekane chitariki isano na isato omotienyi o ikomi na kabere omwaka oyo iga. Kama mwananchi amepiga kura na amekuambia anakupatia likizo, nenda nyumbani utafakari, ufikirie, uone ni kwa nini amenipeleka nyumbani, alafu ujipange vizuri, baada ya miaka tano urudi kama umejirekebisha kwa huyo mwananchi. Omwanchi omorigereria korwa ase oroboti oro nigo naikire omoerio bw'amang'ana amayia ase ebiro ebi iga, korende tobasa gosuka tobasa konyegera gekoraga ensa eyemo, ayio namange noyanyore ase enchera y'oboikeranu buna okoreterwa nere Evelyn Osero. Mwanche morinyore ase chinsemo chi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook, nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, Naboigo ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonya goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonya goetera www.ndizitv.or.ke. Mage chikamera ase okoeneki buna ebicha, naboigo eriogi riagoikera asore ase enchera ya bene, nere Abigail Nyanchama. Twabete okobwatia nere Joshua Auta ase chinsemo chi'ebiorokererio, na inche eria ne Frida Kerubo nkokoganeria oborigereria obuya.